«Сӥзьыл пӧртмаськон» — элькунысь творчество юртлэн лэсьтэм фильмез. Та выллем ужъёсынызы отысь ӧнерчиос 8 ар ӵоже бадӟым фонд кылдытӥзы ни. Ваньзэ сое «Мерас» сайтэ интыялозы. Видео сяна, сайтын туспуктэмъёс но аудиоверанъёс луозы. Вуоно аре куартолэзёзь отын 160 материалъёс луыны кулэ. Ми туртӥмы весь вань аспӧртэмлыко фольклорез но этнографиез отчы пыртыны, шуом, кырӟан но, эктон но, веросъёс но, выжыкылъёс но, обрядъёс но. Озьы ик сайт огазеялоз мукет источникъёсысь фольклоръя но этнографияя материалъёсты, кылсярысь, муниципал кылдытэтъёсысь. Али котькуд ёросын гуртъёслэсь интерактивной картазэс кылдыто. Отчы одно ик пыртозы бырем гуртъёсты. Пичи Пурга ёрослэн мутуссы ӝоген дась луоз ни. Котькудӥзлэн аслаз кыӵе ке но спецификаез, ведь котькинлэн аслаз тани фольклорлэн но. Бигра палан одӥг сямен кырӟо, Нижний Юрем, Улын Юрем, кот но тоже вераськон сямъёссы но мукетгес. Эшшо одӥгез аспӧртэмлыкез но пайталыкез — проектлэн сайтэ пыртон материалэз эскерозы тодосчиос. Со понна кылдытэмын нимысьтыз ӧри. Тодосчиос малы та бордын ужаны кулэ, соос возьматыны кулэ, маиз татын зэм но вал удмуртъёслэн шуыса. Именно наука ласянь эскерыны, пӧртэм солэсь символиказэ, пӧртэм, шуомы, мукет палдэ семантиказэ, пуштроссэ. «Мерас» сайт фольклоръя но этнографияя онлайн-площадка радын пӧртэм мерлыко вотэсъёсын выль арысен ужаны кутскоз. Туннэ нуналлы солэн вань ни аслаз логотипез но тодосчиосын эскерем ужъёссы. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Юрий Егоров, «Иворъёс».